Akordion albo cija. Chciałbym sam gdzieś dziebko poberać o akordionie, lebo, jak to inszego mianują, o cji. We Polsce nad akordion to roztomajcie kukali, ale tych, którzy festynie mają radzi ten instrument, są i takie, którzy mienią co na nim ino sztuchoce albo lajermany grają. Ale tenci instrument, roztomajte jego sorty, jest corazki bardziej widziany i wywołany. Razinku akordion rozbrzmiewał od grychnych lot i to od Paryża do Moskwy, od Niemiec aż do Urugwaju. I chociaż sprawili go w XIX wieku, to wandluje się nieco od takiego ci starożytnego chińskiego shenk, u Japończyków mianowany shou. Uznawany jest za najstarszy instrument we całym świecie. No, rachuje się on, jest już stary 3000 lat. W to mieni, że jest inaczej, sfornie musi dać prawie, co jest festnie podany akordion do organu. Akordion przynależy do familii aerofonów, znaczy się instrumentów, w których klang powstawał ze luftu dmuchanego do pistoły. Ze tym ci chińskim szęgiem kupluje się dobraczyna. To są, jak to mądroki go da, strojki przelotowe, w których klang idzie erbnąć i jak się dmucho, i jak się wdycho luft nazad. W akordionie efy jest ten sam przy ściąganiu i naściąganiu miecha. Zarostki na napocznięciu XIX wieka zbajstlowali ludzie mocka podanych instrumentów. No i przodzi był taki prastarzy dzisiejszego akordionu eolina i aura, tak dzisiejsze organki, dzisiejsza mondharmonika. Akordion, miano akordion od akordeon, opatentowali w 1829 roku we Wiedniu Cyryl Damian i jego dwóch synków. Szło grać akordami. Było jeszcze moc inszych sortów tego instrumentu, choćby tako sześciokanciato koncertina Karla Friedricha Uliga z 1834 roku i nie skorzy jeszcze Anglika Charlesa Whitestone'a. Jeszcze skorzy była fisharmonika austrioka Antona Ekla w 1818 roku. Albo też jeszcze tako, wiecie, flutina Pineszota Żołna z 1831 roku. Akordion po naszemu cija hnedki też był moc wywołany we Francji, kaj zbajstlowali pierwsze koncerty na tych instrumentach. We drugiej połowie XIX wieka powstał ci też pierwszy werk akordionowy we italiańskim Castelfidardo. Kaj do dzisiaj bajslują roztomajte konkursy akordionistów, tak jak i we niemieckim Klingenthal, kaj też sprawiali te instrumenty. Najbardziej mieli te cije radzi ruskie. U nich produkcja napoczęła się we Tule, w tym ci mieście samowarów. Jedna ze sortów cji mianowali bajanem. Jest też jeszcze insza sorta, mniejsza od akordiona, to jest bandeon, który jest skuplowany z jednym takim muzykantem, Astorem Piazzollą, i który pokazał się najprzodzi w Ameryce Południowej. Była ci też jeszcze taka harmonika pendalowo, harmonia pendalowo, miała miechy deptane szłapami, nikiej w tej fisharmonii, a którą jeszcze do dzisiaj idzie trafić kajsik można na Mazowszu. Czasem jeszcze dopowiedzieć, co byli dwie gruntne sorty tego instrumentu. Harmonia ze klawiaturą kneflową, nasza śląsko-klefrówka, i akordion ze tastaturą podaną na klawier. I te wszystkie akordiony, hormije, harmonie, kneflówki, albo ruskie harmoszki byli do naszych podłych, prostych ludzi, do jego tego miejskiego folkloru. Bo czycie takie śpiewki warszawską, harmonia ścicha na czwarte żnie. Albo naszo śląsko, no nie będę śpiewał, młody bołcman akordionem gro, a miejsce się belące i tako śpiewka, lecie pozu słowecka, humor, zdrowie moż,
Іншим żyknij to, toć ta chwilka krótko jest. Każdy próżne są, ale ciagro. Zawdy z nami śpiewaj fest. A harmoszki ranżerowali po wsiach, po dziedzinach, jeszcze przed wojną, a i po wojnie też do kupy ze ruskimi wojokami, tymi ze zabuga, do kiery to naisto był instrument, który mieli najbardziej radę. Festyż ci poradziła ta szykowno harmonio, sztramski akordion, lebo cija uciechy dać tamtejszym ludziom na tym naszym Śląsku, a już od dawna fungują roztomajte kapele akordionowe. Byli też jeszcze wice o harmonijce akordionie. Na ten przykład, dajcie pozór. Jak idzie zeznować akordion od kota? Czym się różni akordion od kota? Ano ino powercie, po cenie, bo kiedy się i akordion, i kota naciśnie, to wydawają ten sam klan, albo jeszcze inszy. Po czym idzie poznać dżentelmena, takiego moleśnego chopa? Ano, dżentelmen to chop, który poradzi grać na cji, ale tego przy ludziach nie robi. I to by można nie był teraz najlepszy widz, bo wiele ludzi ma ten akordion na cija radę. Posprawił Eugen Smioku.